Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita panen padi bersama Pak Gubernur Provinsi Sumatera Barat. Nah, ini dia Pak Gubernur. Dan ini Pak Kepala Dinas. Kita berada di Kota Sawalunto, Provinsi Sumatera Barat. Alhamdulillah pemandangannya indah. Dan ini Pak Pengawas. Cukup ramai yang menyaksikan. Padinya varietasnya adalah gadang rumpun. Selain gadang rumpun juga ini bagus hasilnya nih. Malainya bagus, penuh. Dan hampir merata. Kita akan panen. Nah, ternyata mesinnya berhenti. Dan ini akan diselesaikan setelah ini. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sudah selesai. Alhamdulillah pemandangan sangat bagus.